Debajo de las córneas un nuevo invierno se ha encendido. Detrás de las tumbas tu nombre, detrás de las cortezas tu nombre, las cortezas se difuminan en aires parasitarios. Soy capaz de encender a Dios con una sola mano y acariciarlo como un perro. Detrás de ese perro está tu sombra, la sombra me recuerda el sueño que jamás dormido tuve una vez de aurora boreal en el pecho. La daga, el puñal invisible, la indescriptible zona de la humedad de tus labios, el vaticinio acuoso de tu mente. Y detrás de la gente un foso en cañameral húmedo. Cuba, Chile, Perú sostenían tus manos sostenían el mundo y detrás de la última flor tan solo la hoja encriptada en una sola piel, la piel de otoño. Mas luego llegaron las mieles, incendios, ciervos, astas. Basta del silencio cuando callas, basta del silencio cuando estrellas estallan, basta cuando estalla el universo y en un Big Bang tedioso de un solo verso. Puede que tu piel y la mía difuminen juntas esta misma esperanza. Debajo de la tierra la labranza no quedará para más que gusanos encarnecidos en fiero instante. De momento me encripto dentro de tu nombre y soy algo más que la luz que temiera ser. Soy algo más que la luz que debiera ser. Soy algo más que la cruz que comentaron empezó a arder cuando la noche se hizo anhelo y en anhelo brotó detrás de tus ojos. Brotaron también los paisajes ínclitos, aquellos de los que hablaban en la Odisea con Homero. Sea como sea, yo estaré después, seré el primero, el último, el cenicero y detrás de las colillas. Será posible que podamos quedarnos una última vez, allá donde el olvido tampoco recuerde nuestros olvidos, allá donde el olvido se nos cierna como una misma sed. Y la fe dará para tumbas, dará para tambores, dará para mambos, dará para cubas y también para señores, esos señores de pieles enjauladas en pájaros, cuervos con un solo ojo, en bandadas de alicates que se ciernen al vientre, alicates y estantes en la habitación. La estantería está llena de libros que tienen la misma dicción y el pulso y pulsión de lo que tengo dentro se llama obsesión. Más de un tornado de huracán ensangrentado, volverán todas las colmenas a tu imaginación, las abejas volverán, la realeza, la jalea, el jaleo de estas altezas que tiene por miel en vena algo más que una única visión, vuestra visión. En los lechos húmedos donde creéis que no hay nada más que vuestra obsesión se cierne sobre mí. Escucho los diálogos, puedo tener catálogos de vosotros mismos dentro de las líneas que describen mis manos y el futuro no quedará para más que un mismo pasado acuoso, quizá oscuro, quizá anduve donde anduvo tu alma también y somos quizás tan solo humo, pues somos tú y yo de la selva, el cataclismo visceral, somos algo más que el metal, que el cristal que se cierne en nuestra encendida reja, la reja que podemos reventar, pues nada hay de barro aquí, todo es agua y sal y el mar, la sal, salitre, vamos como tú y yo en aquellos humedales desconciertos, en conciertos de visiones de paz, mas es caos, y yo mastico el caos por donde los ciervos pierden su aliento, cuando la puñalada invisible queda en sedienta espera, en sediento vicio, pero no hay nada más que un vicio en este placer, húmedo anochecer, el acontecer de tus entrañas contra mi propio suceder, quedará para un solo parásito divino, y a ese parásito divino que somos todos, lo llamaremos Dios.